Kumríksudung ngo Mising Mimok Ajon YouTube channel dokké, Facebook page dokké, hodiya tokké buruli bopé ngok video kala dunu takam viewers sém. So siro aru lékoda noluk kolopé anu music video ngko, so ngo shooting ager ger nangko nolum tongkan kol gídungku. To éddíko pakdagi nolum jiman pare aidopé léngkan pomna sestai, so luposu pomna sestai. Séko séko dun nolum, ngo finally gípung gela léngkan pomna sestai, to odokké gípopé, to tapolai agot dopé sé video sém. Hero dé lang heroine dé dung, to nonyém hi kumríksudung, to odokké kapé. Supak tu kamangéi bo, sage. Nolum ajjoko baru léngkané tobo buluk sonam kídídém, odokké to lupoté nonye mane, shooting sok bikhoye. Shooting aidagai. To gan dé Bhaskar ké, odokké acting Junmoni Payeng, acting dém ngolang Junmoni itu. So, dung aina aina artist, Nabadip sin dung. Atunge video dém kabilangkuka. December sok party thana penam, mojan gana ko. So, Buari lok Sewong émna bhai, sage title dé. To mojai gan dém ngo tattak bo, odokké nolum sin Tanmoy ajjoko, odokké Junmoni sin ajjoko gíté. Junmoni Payeng bo motak, Junmoni Noro bo acting dé motak. Bhaskar Sungkurang, odokké Junmoni Payeng ba, odokké acting ita Dinesh Sungkurang, odokké ngo, camera korise amar Abhijit da, odokké Nabadip da bo sin dung, odokké apunga video dém apunga kabilangku, aya bilang December release do last time do, video dém apunga kabilang, share bilang, subscribe bilang. So Mising Mimok Ajon YouTube channel. Odokké nolum léngkanye ngolukké Nabadip. So comedian, odokké ngolukké so, hey, hey, bro, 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 1 second, 1 second, 1 second, gapo ya. No sosmang galang lendak lo dong. Ma, ekdom yogya dara. একদম যিটো চুলি, মজা লাগিছে। কিবা এটা কওক, মানে এইকেইদিন ক'ত ব্যস্ত? ব্যস্ত ngokké theater চলিল do, বৰ্তমান, 28 তাৰিখ so আকৌ খোলাজান। Odokké ngokké নিজৰ লগগুৰু ক্ৰিয়েশ্যন ইউটিউব চেনেলত নিজৰ প্ৰজেক্ট এটা আহি আছে। আহি আছে। খুব একদম কমৰ ভিতৰত আমি ৰিলিজ কৰিম। Odokké sir, Dinesh project চাবলৈ আহিলোঁ। নৱম কাষ্টিং কৰিছে। Odokké Junmoni mé agom ako tatponam dungkang. So, jihetu bím prai tanié kinmang, bík dolung okolon, odokké bíkké bormang éddíkon, anap bodun kaman, so odok bíkké ajong dikit. Ngo ukum Golaghat, Puroni Naramari, okké ngokké bíro abo dung, ajoné, okké ngo, odokké ngokké o babu dura ba. Siloké music video do odokké sogolok hekabo, ngolusin gíkupé émna lendubo, mélokké shooting agéré gera gera, silo 2 din so murdo hekabo. Odokké nolum éddíko pakdakji ngo ajjok léngkanto, kapé kato appíng like, comment, share panamdém ajjokosin mitpansuyoka, odokké sékai ngok channel so anupé gadumílo subscribe panamdém ajjokosin mitpansuyoka. Sémpé nolum anu anu music video ngém ngo léngkantíl duye, so continue nolum bitíl duye, so noluk ayang kokki ngo arosin agbaril ajjok gíladop. So takamém lugelam ngok video sém sogolok médubo sa Mising réngam hiroi. To odokké finally sé ngolukké bro kangkiné dupa kumríksudung. Odokké ajjok lubite, anu bosor sok bikhoye okko lendun, okko lenman nolum kumríksukol gídu. Notun bosor so, dek, last December donané, January picnic donané, dek gané lendung. Aru ngokkosin lenya ababaniko. To appíng kabilang, appíng ayabilang, odokké silo ngo shooting dagang gídung, notun gan ako shooting ko. Ingap ko, eikeidin release pé appíng kabilang. To buari lok séwong émna, Bhaskar Sungkurang bílang, Junmoni Payeng, mota gai, actor dé dung Dinesh Sungkurang, odokké Junmoni Noro. Junmoni Noro. Odokké sé bíro bísin duté dung. Sobuk dora somota dora, jogo putgo putgo morak bon. January so kappé daggom ako trailer dung ako bukém na. Kintu homoi sajjok mili kam mala bonai lang kuma bidung. Lomna kapai ko barung channel appíng mitpansu unsubscribe yobung. Video biye, aso aso deri daggom sin. Ainé video ngém biye. Tension not, mistake it hot. Tight kori dim boltu aru not. Émdagan na. Sékom ludagan na. Aru sékom ludung asun. Bapangé dung. Karon ya, ika bona, jihetu nise gai. Nihek dokké, odokké bak, anupé, okko solil nokké. Supak ngokké full movie, full movie miro shooting solil dung. Odokké airé kam modak, Homoy Konduai émnam ko Toru baiké. Notun bai anu project. Kabegé dupé nolu miro tu, ekdom aina aina ekdom kabeg dum. Line losin sage sabek to. Losin kado tu. Ayo odokké, sémpé ríksutíl duye. Nolum continue ngo sémpé anu anu video ngém bitíl duye. Eikeidin pura solil dung.